Cara mai kiri tona no kiri di prasaroni talika. Hanuhai khoroksa tako long tarai dolai hangkor khobja lalsora village ni Birendra Deborma parani tako Gobindo Deborma salkolok rumbui thongkarok klaija totarawa kesa ngmabai. Bini birmani koktuma khanawai thangi soika nainani bagai MDC Boromgana Sodagor Koloi te YTF Central Committee ni Working President Hollywood Chakma. Hanuhai jotno khulumbaikya beleno khai yokjak saldi borjorang kito beleken kha tongthok tongmani tini Birendra Deborma para obongka kaisa soilengta amchani kaisa kami BC ka lal chora BC ni andaro klayu chini ATC amchai oro jeng tini di boro chini rikutung bangna hini phaimani bisingtei kaisa joining program bo khaika aboni yagulo jeng kaisa koktoma saima gaje chini khoroksa takhuk chini tipra mothana khayo sei city ni simi bo ancholik belaikino bo khoroksa ancholik minded borok tini gari chalogoi chao tini boni totrao kaisa bemarang jak abo tamong khani nai phaidi kisa nai thani ni sajama jeng tini phai sokpaikya phiaba nai mani belaikino kaisa critical ekta situation boni totra bisingti kai saibom thayoi kaisa cancer porinotong thangka abo belaikino sangatik rog abo operation no khaini thakai khub huge rang khorchoni bepar kajei angobno sanamuchugo chini ADC hapango jeng tabuk tipramo cha phaijak jeng jamansak jeng to chubanani chaitongnai aboni sathe sathe joto lukurok borok bahaino chubanan thung angbo sakbai thang ani pocket ni hoite ang je bonaji bithi nangmani abang sakbai thang ang chubanai je nangmani abang chubanai ni ang kogri thangka en kogri jak nang abo kharani siminani khoroksa borok nang chongoi kalang tongo bo jogajogai bithi nahanai bono charinai abo khainai and tai kaisa kongka chini ADC hapangni hoite bahaino chung nainai bono bumaike higher level o type treatment khaimano bono bahaike taibu kaham treatment khai hamrei mano karon boni nukhongo tai kep korei bi khorsa tongo busa khornai no chela khorsa class 9 no por jong tai khorsa ke graduate tabuk BA pass na thang tongo inke bi saisung no samung tangai rega samung tangai buini nogo thangai bolong rok hogoi mane amsuke jengjal amsuke bikra tini chini borok amsuk jaga thangai soika abo sanani mote kaje abon bagino lokurong thane ang abo sanai je nor bahaino jungto chubanai no nor bahaino phaidi agokdi jung chini dofano khorsa yak rom lai buskango jung romi matlang lai abon bagai nor chubana bagai buskango agokdi hambai norok tini phaio jaga onu khungo hapangni hayake ba chini maharajni daigumung bai phaini salogo bono bojarago talangnan rohni manchu lai jakha sumung to belakino kaham tangai kai jengnugo taksu jara chini bomen khaina bagai jeng ADC no khumulungo no chini a headquarter ni campus ni bisingo no jeng kaisa better and best hospital jeng treatment khainani bagai chini lukurong no treatment khainani seprena bagai jeng tubitongo jeng dakti no abo joding thaka jeng aro no bono treatment khainai jeng abo wansugoi tongo ar ungsogli abo hospital se ni nitam klai ang bini salano klai yo acha oje hamyang mani je koi mas tongkha amne 2 mas tongkha first tamung mani abo first bana saudo ko vaccine dijagai bo ko oje corona vaccine reja khanga amon pore bo ko khorang soglia totara serserungjai gapro ang sajabona kitu doctor najagde kahamkai hene gapro ba hamon hni tongo engka vaccine didon pore bo onek din pore engka hamya engka hamyan pore mutei engte tapre bine au totara kula angkha mono kula hayeng tongkhata engke takai mo munoi ko brasing thangata phati kata tabo mo bisingo ko tongkhata kesang tongkha thui ngi tongkha totra samani koiding ni pore rogo amte ke pakha pamane mo 2 mas tongkhana na bisingti mungkhata 2 mas tongkha tabo rogini bete hai situation khub kharabo tongo taw rogi ta noro bojaga tlang khabono sing bono ukukula tlang kham basa kulaya ajaga ni boro roke kun tamro hisa ajan boro rok cancer hni sauta doctor rok
ungo Agartala ro talang jak da tamni bagi talang eko rang puisa rok kering yang boro asubida rang puisa rok kering ge talang malia engkai nogono iko engkai motoni khata tini to edisi hapangni hoite hayake ba bubagrani sengkra rok phai sopaijak bong no tamo koinani musung angomono koina musung asini MDC sar phaijak tini engkai boni yati kisa subaso kisa rimang khangkai sanai engkai borok gorib borok কোনো মতে আগিব অটো চালক তমছে তাবক চালক মালে এবং সংসার চলনা খুব অসুবিধা নই তংখাটা কিসা বন এডিসে হাপন হইতে নাই খাংকাই বেলে না সানাই সিনি সারসং তিনি ফাইজাক ওংকাই বরন কিসা সুবাই মা খাংকাই বেলে খেন সানাই ফাইং বাগি তামর খাইছাই তংগে মানি আগি ইকো কিসে মিসে দোকান দেব ওংকাই অটো রক চালক চাই তংমানে মনটা এমনি 3 মাস ওকাখা ওকে 3 মাস তখন খাজা bini ungo kai bumungkai Govinda Debroma nung para ni mungkai Birendra Debroma para mo ungo bo bisina andara tong Larsara bisi ni andara solenta